Helo a chroeso i'r recordiad. Heddiw byddwn ni'n canolbwyntio ar Rhifedd. Pwnc penodol y recordiad hwn bydd dulliau Lluosi, ble byddwn ni'n mynd trwy'r wahanol ddulliau ysgrifenedig o wneud cyfrifiadau lle bod angen lluosi un rhif o unrhyw faint gyda'r rhif arall. Erbyn diwedd y sesiwn byddwch yn gwybod sut i ddefnyddio technegau gwahanol i lluosi heb gyfrifiannell, yn gallu defnyddio technegau gwahanol ac yn lluosi gyda rhifau cyfan o unrhyw faint a degolion. Beth ydych chi'n cofio neu'n gwybod yn barod am lluosi? Beth am i ni edrych ar y cwestiwn o'r senario yma yn gyntaf? Mae Geraint ar fin prynu contract ffôn. Mae ganddo ddewis o dalu am y ffôn yn llawn am £729 punt a chael contract sim yn unig misol o £6 punt, neu dalu ffi cychwynnol o £29.99 a thaled misol o £36.99 am 24 mis. Am gyfnod o 24 mis, pa un yw'r opsiwn rhataf i Geraint? Ewch ati i wneud y swm yn eich pen neu ar bapur nawr. Cliciwch ar saib i rewi'r fideo wrth chi'n wneud hyn a cael ddechreuwch pan ydych yn barod i barhau. Pa ddulliau wnaethoch chi ddefnyddio i ddatrys y broblem? Ydy'r dulliau yma'n gweithio i chi? Edrychwch ar y ffordd nes i gwblhau'r dasg. A yw'n debyg i'ch dull chi? Fel rydych chi'n gweld, mae rhatach i Geraint i brynu y ffôn yn llawn am £729 punt a £6 y mis am 24 mis, nac ydi o i dalu £36.99 y mis gyda swm cychwynnol o £29.99.
Mae sawl dull gwahanol yn wneud swm lluosi. Does dim un ffordd sy'n well na'r llall, ac yn aml mae dull rydych yn ei ddefnyddio'n dibynnu ar y cwestiwn. Awn ni trwy y 4 dull mwyaf poblogaidd. Y dull cyntaf gallwn ddefnyddio ar gyfer lluosi yw'r dull grid. Mae'n dull poblogaidd iawn ac yn ffordd eitha hawdd o dorri'r cyfrifiad i fyny os ydych yn gyfforddus yn adio hefyd. Mae pob un o'r 14 person ar y bwrdd hwn yn talu 26 pint, felly mae angen lluosi 14 gyda 26. Mae angen torri'r 14 i fyny i'r degau a'r unedau, 10 a 4, a 26 i'r degau a'r unedau, 20 a 6, a'i gosod nhw ar y grid. Bydd pob prif ar y grid yn dod i gwrdd i gilydd. Enghraifft, yn y blwch yma, mae'n rhan o golofn 10 a'r rhes 20. Felly mae'n llosi'r ddau at ei gilydd i ganfod yr ateb. 1 llosif o 2 yw 2, ac mae 2 0, felly 10 llosif gyda 20 yw 200. Yn y golofn yma, yn y blwch yma fan hyn, mae'n colofn 4 a'r rhes 20, 4 llosif gyda 2 yw 8, ac mae 1 0, felly 4 llosif gyda 20 yw 80. Yn y blwch yma, mae'n golofn 10 ond rhes 6. 1 llosif gyda 6 yw 6, mae 1 0, felly 10 llosif gyda 6 yw 60. Ac yn y blwch ola, mae'n rhes 6 a colofn 4. 6 llosif gyda 4 yw 24. Nawr mae'r grid yn llawn, ac mae'r lluosi gyd wedi'i wneud. Mae rwan angen adio'r atebion at ei gilydd. Defnyddiwch ddull adio priodol mwyn sicrhau eich bod yn cofio adio pob rhif i ddod at yr ateb terfynol. Cyfanswm talab y bwrdd yma bydd 364 pint. Yr ail ddull awn ni drwy yw'r dull fertigol. Mae'r dull hwn yn canolbwyntio ar un digid o'r 2 rhif ar y tro, ond mae'n bwysig cofio gwerth y digid hwnnw yn y rhif iddo lanio ar y golofn gywir. Yn y senario yma, mae 47 o fyfyrwyr yn mynd ar drip i'r Alban, ac maent yn talu 395 pint yr un. Faint yw cyfanswm y trip? Felly mae angen lluosi 47 gyda 395 yma. Mae angen yn gyntaf ei rhoi nhw i'ch ben ei gilydd, gan gadw yr unedau, y degau a'r cannoedd yn y colofnau cywir. Rydym yn dechrau o'r dde, a bydd y cyfrifiadau cyntaf i gyd yn 7 lluosi gyda y digidau o'r rhif isod. 7 lluosi gyda 5 yw 35. Mae'n bwysig i'r atebion hyn eistedd yn y colofnau cywir hefyd. 7 lluosi gyda 9 yw 63, mae 1 0 gan bod hwnna'n cyfri, bod y 9 yn cyfri fel 90, felly 630. Ac yn olaf 7 lluosi gyda 3 yw 21, ond mae'r 3 yma yn cyfri fel 300, felly mae angen adio 2 0, mae'n troio yn 2100. Mae 7 wedi mynd trwy pob digid y rhif, felly gallwn ni groesi hwn allan mwyn symud ymlaen i'r rhif nesaf, sef 40. 40. 40 lluosi gyda 5. So 4 lluosi gyda 5 yw 20, ac 1 0, 200. 40 lluosi gyda 90. 4 lluosi gyda 9, ac ychwanegu 2 0, 2600. Mae 40 lluosi gyda 300, 4 lluosi gyda 3 yw 12, a 3 0, 20,000. Mae 40 nawr hefyd wedi bod trwy pob digid, ac felly mae pob cyfrifiad lluosi wedi'i wneud. Nawr mae angen adio pob ateb at ei gilydd. Dyma pan mae'n bwysig iddyn nhw i gyd eistedd yn daclus yn eu colofnau cywir, sef yr unedau, y degau, cannoedd, mil
10,000, 100,000, miliwn ac yn y blaen. Mae'n gallu hadio'n hawdd i ganfod yr ateb terfynol. Felly, cyfanswm y trip ar gyfer y 47 myfyriwr yw 18,565 punt. Y dull bocs yw'r dull sy'n cael ei ddefnyddio'n fwy o aml erbyn hyn, gan ei fod yn sicrhau nad oes angen adio rhifedd mawr at ei gilydd ar y diwedd. Cofiwch cynnwys pob sero a phoeni am y colofnau. Gallwch weld ar y siampl yma i fod yn dechrau wrth ysgrifennu'r rhifau sydd am Lluosi yn lorweddol ar y top ac yn vertigol i lawr y ochr dde. Creuwch bocs o'i cwmpas ac mae angen rhoi colofn a rhes i bob rhif. Ceisiwch sicrhau bod y colofnau a'r rhesi'n hafal ac yn creu sgwariau o'r un maint. Mae papur sgwariau'n help mawr gyda'r dull hwn. Trwy'r bocsau sydd heb rhifau yn y canol, mae angen ychwanegu llinell croes diagonal o gornel gwaelod chwith y bocsys i fyny trwy at y gornel top dde. Ailadroddwch hyn nes bod pob bocs yn y canol gyda llinell croes trwyddo. Mae pob blwch wedyn yn cael ei llenwi gyda'r rhifau yn dibynol ar rhes a cholofn pa rif ydyw. Enghraifft, mae'r un ar y top dde yng ngholofn 3 ac yn rhes 4. 3 lluosog o 4 yw 12. Mae 12 yn cael ei osod yn y blwch hwnnw gan roi'r degau ar yr ochr top o'r blwch a'r unedau ar yr ochr gwaelod. Does dim angen gwneud pob blwch yn ei trefn, gallwch lenwi'r bocsys wrth wneud y cyfrifiadau hyn nes bod pob un wedi llenwi. Da'n rhoi 7 lluosog o 4 yw 28, 4 yw 16, 5 4 yw 20, rhes 6 wedyn, 3 6 yw 18, 7 6 yw 42, 4 6 24, 5 6 30. Lawr i llinell rhes 2, so 3 2 yw 6, a nodwch bod chi'n gallu gweld yr 0 ar ochr y degau fyna, 7 2 yw 4, 4 2 yw 8, 5 2 yw 10. Mae'r rhes olaf yn 0 lluosog gyda nhw, felly mae 3 neu unrhyw rif 0 gwaith yn dod i'r canlyniad o 0. Nawr mae'r bocsys yn llawn ac mae'r llinellau croes yn dod yn ddefnyddiol yma rwan. Rydym wastad yn dechrau yn y gornel waelod ar y dde. Gallwch weld bod 0 ar ben ei hun. Mae hwn yn cwympo allan. Yn y rhes nesaf, chi'n gallu gweld bod 6, 0 a 0 yn yr un llinell. Mae hyn yn adio at ei gilydd i wneud 6. Mae pob un sleid yn adio at ei gilydd. Mae gennym ni 8, 0, 4, 0 a 0 yn y blwch nesaf. Dydy degau methu cwympo allan, felly bydd angen i'r 10 fynd drosodd i'r rhes nesaf a'r uned i gwympo allan. Felly gawn ni roed 2 yn fan hyn. Mae'r llinell nesaf yn cyffwrdd 2, 1, 2, 1, 8, 0, 0 a'r 1. Dyn ni wedi gario drosodd. Na'n adio 15, 10 yn cario drosodd. 1, 8, 4, 4, 0, 0, 0, 1 nesaf, sy'n gwneud 18. 10 drosodd a'r 8 yn cwympo allan. Y nesaf yn adio 2, 6, 2, 0, 0, 1, sy'n gwneud 12. 1, 0, 3, 1 yn dod i 5 a'r 2 ar ben ei hun ar y top. Felly ateb 5,473 lluosog o 4,620 yw 25,285,260 yn ei drefn. Fel ydych yn gweld, mae wedi gwneud lluosi rhifau yn ei miloedd
yn cymaint llai o boen wrth i dorri lawr i liosi un rhif ar y tro, heb yr angen i boeni sawl zero sydd ei angen, a gwerth y rhif go iawn, gan bod yr atebion yn llithro allan yn y llinellau croes yn y manner priodol. Dyma esiampl arall i chi weld y gyll bocs ar waith. Mae Laura'n llwyddo i wneud 108 lap o bwll nofio sy'n mesur 54 metr. Faint o bellter wnaeth i nofio? Felly rydyn ni'n dechrau wrth osod un rhif ar draws y top a'r llall i lawr y dde. Gwneud bocs sy'n estyn at bob rhif a rhoi rhes a cholofn i bob rhif. Nawr i ychwanegu'r llinellau croes trwy pob bocs yn y canol a gallwn ni ddechrau lenwi gyda'r atebion. Dwi'n dechrau'r dde bob tro ac mae'r 2 yn cwmpo allan. 0, 3, 0, fe 3 yn cwmpo allan. 4 ydy 4, yn 8 a 5 ar ben ei hun yn fan hyn. Felly'r ateb yw 5,832 metr. Mae dull y bysedd yn ffordd defnyddiol o wneud cyfrifiadau yn un pen. Mae'n ddefnyddiol gydag unrhyw ddull arall i wirio ein table a sicrhau bod yr atebion cywir wedi nodi yn y blychau. Rhowch eich dwylo o'ch blaenau a cyfrwch o'r bodiau allan. 6, 7, 8, 9 a 10. Ar y ddwy law. Cofiwch ba rif mae pob is yn ei gynrychioli. Gallwch wirio cyfrifiad unrhyw swm o 6 i 10. Er enghraifft, os ydw i eisiau gwirio cyfrifiad 7 lluosi gyda 8, mae angen i mi gysylltu bys 7 ar un llaw gydag 8 y llaw arall. Wrth gysylltu'r bysedd hyn, mae gen i 3 bys sydd ar ôl ar yr ochr agosau i fi. Mae'r rhain yn cysylltu hefyd. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae gen i 5 wedi cysylltu, ac mae'r rhain angen lluosi gyda 10. Felly mae gen i werth 50 yma. Mae gen i 2 ar ôl ar fy llaw dde, a 3 ar fy llaw chwith. Mae'r rhain yn lluosi. 3 lluosi gyda 2 yw 6, ac adio at ei gilydd i wneud 56. Ymarferwch y dull hwn i gan fod atebion y cyfrifiadau canlynol. Cliciwch ar saib i rewi'r fideo wrth i chi'n wneud hyn a cael ddechreuwch pan ydych yn barod i barhau. Sut mae bras amcan yn helpu? Mae'r cyfrifiad yma yn anodd i'w wneud yn eich pen. Mae'r 2 rif yn ddegolion. Gallwch amcamgyfri beth fydd yr ateb wrth dalgrynu'r rhifau sy'n gwneud cyfrifiad. Byddwch yn cael bras amcan yr ateb wrth wneud hyn a allwch weld os yw eich ateb yn gwneud synnwyr. Wrth dalgrynu, mae angen edrych ar beth yw'r rhif dros nesaf i'r dde o'r rhif yr y golofn rydych chi'n canolbwyntio arno fo. Er enghraifft, os ydw i eisiau talgrynu i'r rhif cyfan agosaf, fydd y rhif yn gorffen yn y digid yma ar ôl talgrynu, sef 8. Ac felly angen edrych ar y rhif i'r dde ohono fo. Os yw'r rhif i'r dde yn 4 neu'n llai, bydd angen talgrynu i lawr, a felly bydde hwnnw wedyn yn talgrynu i 28. Os yw'r rhif yn 5 neu'n fwy, bydd angen talgrynu i fyny. Os ydyn ystyried yr enghraifft hon, gallwn dalgrynu 28.7 i rhif cyfan agosaf 29, a 4.5 yn talgrynu fyny
i 5. Neu gallwn ni delgrynu 28.7 i'r 10 agosaf, felly dwi'n edrych wedyn ar y golofn y 10au, sef y 2, ac i'r ddeo hwnnw mae gennym ni 8 sy'n gwthio y 2 i fyny, mae'n mynd yn agosach at y 30 na 20. Felly, gallwn ni wedyn lluosi 30 gyda 5 i gael bras amcan o ateb 150 yn gymarol hawdd. Ar gyfer lluosi tegolion, mae'n haws i dynnu'r pwyntegol i ffwrdd. Gallwn ni wneud hyn wrth neidio'r pwyntegol i'r dde at ddiwedd y rhif i'w greu yn rhif cyfan. Ond mae angen cofio sawl naid sydd wedi digwydd mwyn ei ailosod ar yr ateb ar y diwedd. Felly yn yr enghraifft yma, bydd 28.7 yn newid i 287 wrth neidio y pwyntegol unwaith, a 4.5 yn troi'n 45 gyda uned arall. Felly mae 2 naid wedi digwydd, a bydd angen ei ailosod ar y diwedd. Felly, y swm fyddwn ni'n ei wneud bydd 287 lluosi gyda 45. Dewiswch pa bynnag ddull ydych chi eisiau ddefnyddio ar gyfer hwn. Os ddefnyddio fi y dull grid, mae 287 yn mynd ar draws y top, a 45 i lawr yr ochr. A llenwi'r grid. Dau lluosi bod 4 i 8 a 30, felly 8,000. 8 lluosi bod 4 yw 32. 2,0, felly 3,200. 7 4, 28, ac 1,0, 280. 2 5 yw 10, mae 2 0 fyna, 1,000. 8 5, 40, 1 0, 400, a 7 5 yw 35. Nawr i'w adio. £8,000, adio 3,200, adio 1,000, adio 400, adio 280, a 35. Ac ailosod y pwyntegol, neidiodd o dwywaith allan, mae angen neidio dwywaith i nôl mewn i wneud yn 129.25. Cliciwch ar saib i rewid y fideo wrth i chi wneud hwn, ac ail-ddechreuwch pan ydych chi'n barod i barhau. Mi wnawn i ddangos i chi sut byddwn ni'n datrys y cyfrifiad hwn gan ddefnyddio'r dull bocs i ddechrau. Byddai'n gyntaf yn neidio'r pwyntegol allan i wneud pob rhif yn rhif cyfan. Mae angen neidio unwaith ar 6.5 i'w droi yn 65. Wna i roi 65 ar y top a 872 lawr yr ochr dde. Creu bocs, a rhoi colofn a rhes i bob rhif, a rhoi llinell croes drwy pob bocs. I lenwi'r grid, wna i ddechrau ar y chwith, 6 lluosi gyda 8, sy'n 48, 5 8, 40, 6 7, 42, 5 7, 35. 6 2 yw 12,
a 5.2.10. Rwy'n bod y bocs yn llawn, gallai'r rhifau lithro allan gan ddechrau ryddi. Mae 0 yn cwmpa allan, 5 a 1 a 2 yn 8, 0, 3, 2 a 1 yn 6, 4, 8 a 4 yn 16, 1 yn cario drosodd, 4 a 1 yn 5. Felly yn ei drefn, y rhif yw 56,680. Ond mae angen gwneud un naid yn ôl i mewn i'r rhif, felly'r ateb terfynol yw 6,668. Taswn ni wedi defnyddio'r dull grid, byddwn ni wedi gwneud 60 a 5 draws y top, 870 a 2 lawr yr ochr chwith. Creu grid iddyn nhw a'i lenwi. Chwech, 8, 48, 30, 48,000, 5, 8 yn 40 a 2, 0, 4,000. 7, 6 yn 42, 2, 0, 5, 7 yn 35 ac 1, 0. 6, 2 yn 12 a 1, 0, 5, 2 yn 10. Rwy'n ni wedi bob un at ei gilydd. Cliciwch ar saib i rewi'r fideo wrth chi'n gwneud hyn ac ailddechreuwch pan ydych yn barod i barhau. Felly, i ddechrau gallwn ni wneud bras amcan. Gallwn ni ddalgrannu'r 74.76 i 75 a'r 2.4 i 2. 75 lluosi gyda 2 yw 150. Felly mae gennym ni syniad o sawl digit neu gwerth yr ateb terfynol. Rwan gallai droi nhw yn rhifau cyfan. 2 naid ar 1 naid 74.76 yn rhif cyfan a 1 naid ar 2.4. Wneud 3 naid i gyd. Neu ddangos sut byddwn ni'n datosgrifiad hwn gyda defnyddio'r dull bocs. 7476 ar y top a 24 lawr yr ochr. Creu bocs, rhes a cholofn i bob rhif, a llinellau croes. Saith 2, 14, 4 2 yn 8, 7 2 14, 6 2 12. 7 4, 28, 4 4, 16, 7 4, 28, 6 4, 24. 4 ar y gornel yn cwympo allan, 2 ydy 2 ydy 8 yn gwneud 12, 1 yn mynd drosodd, 2 yn dod allan, 1 4 2 6 1 yn gwneud 14, 1 8 1 8 1 gwneud 19, 0 4 2 1 gwneud 7 a 1 ar ben ei hun yn y gornel top.
Cliciwch ar saib i rewir fideo wrth chi wneud hwn ac a ddechreuwch pan ydych yn barod i barhau. Mi wna i ddangos i chi sut byddwn ni'n datrys y cyfrifiad hwn gan ddefnyddio'r dull bocs. Mi wna i bras amcan i gychwyn, 55, Lluosi gyda 2, felly bydd yr ateb yn tua 110. Rwan mi wna i neidio'r pwyntgol allan i wneud pob brif yn rhif cyfan. Mae angen dwywaith ar y 54.66 a 2 gwaith i wneud 5 naid i gyd. Na i roi 5466 ar y top a 1723 i lawr yr ochr dde. Creu bocs a rhoi colofn a rhes i bob rhif a rhoi llinell croes drwy bob bocs. I lenwi'r gred neu ddechrau gyda'r rhes top. Maen nhw gyd yn lluosi gyda 1, felly 5466 fydd ar y top i gyd. Pump 7, 35, 4 7, 28, 6 7, 42 a 42. 5 2, 10, 4 2, 8, 6 2, 12 a 12. 5 3, 15, 4 3, 12, 6 3 i 18. Wyth yn cwympo allan, 2, 1, 8, yn gwneud 11, 2, 1, 2, 1, 2, 1, yn gwneud 9, 6, 4, 2, 1, 8, 1, 5, yn gwneud 27, 6, 4, 8, 1 a 2, gwneud 21, 4 2, 5 1 2, gwneud 14, 5 3 1, gwneud 9, cliciwch ar saib i rewir fideo wrth chi wneud hyn a cael dechreuwch pan ydych yn barod i barhau. Felly i ddechrau gallwn ni wneud bras amcan. Gallwn ni droi'r 238.4 i 250 a 975.63 i'r 1000 agosa, 1000. Felly 250 lluosi gyda 1000 yn gwneud 250,000. Felly fe gen ni syniad o sawl digit neu beth fydd werth yr ateb terfynol. Rwy'n gallu droi'r rhifau yn rhifau cyfan. Felly droi'r un cyntaf i 2384 a'r ail i 97,563 i wneud 3 naid i gyd. Mi wna i ddangos sut byddwn ni'n datrys y cyfrifiad hwn gyda defnyddio y dull bocs. Dau, 3, 8, 4 ar draws y top a 9, 7, 5, 6, 3 i lawr y dde. Creu bocs, rhes a colofn i bob rhif. A llinellau croes.
9218, 3927, 8972, 4916. 7214, 3721, 8756, 4728. 5210, 3515, 4540, 4520. 6212, 3618, 8648, 4624. 326, 3319, 8324, 4312. 2 yn y gornel gwaelod, fel ei hun, mae hwnna'n cwmpo allan. 4-4-1 yw 9, 2892, gennym ni 21. 8204-862, gwneud 30. 6264-512-3 wedi adio at ei gilydd, gwneud 29. 3251-112, gwneud 15. 772-411, gwneud 22. 2812, gwneud 13, a 1-1, gwneud 2. Felly, yn ei drefn, yr ateb yw 232,590,192. Ond mae angen y ailosod y pwynt degol, gwnaethon ni 3 naid i gyd ar y dechrau, i roi ateb terynol o 232,590.192. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno a chwblhau'r gwaith gyda ni. Am ragor o wybodaeth a thasgar y pwnc Lluosi, ewch i'n gwefan a defnyddio'r adnodd Rhifedd. Defnyddiwch y cod QR isod i fynd yn syth eto, a cofiwch wylio'r recordiad nesaf sy'n cyd-fynd gyda phynciau'r adnodd.